Mama. Ye muchunga jela andakudza, mana mimi be ora malende dzugwani. Ahehe nakudza. Ahehe nakudza. Tati yuya anadza. Tati yuya. Enye kuno. Enye. Alikwe Jesu. Akamna ut'u. Nambola. Amunenderadze? Salama. Haya, karibuni. Amuna shukuru, shukuru. Haya, mbona mudzire h'akiyenu ye muchungaji? Ye muchungaji be adzanihuma, mana kuko be ana kibarua kibomu. Zamuricha anatengeza huduma kuko be iye angala anashughulikira matatizo mabomu mabomu, majini na mapepo. Kwa vizho akamba, vizho zho nikutsemberera kala shirika. Abe wenda ukatsemberere ao. Ndo fudzire tasimanya nwi hano hali za kwenu vivi namna yani. Nendera t'ot'ot'o, ala be wahoma ahoho, be mana mahoma mahoma, vipanya vipanya. Zizholeweka, gamba ni uzima sozho, gamba ni unyonge sozho. Shindwe pepo. Haya be vizho be ndo viro vinenderera. Gago ni majezo. Gago ni majezo. Simanya we. Ni gago adzenena mama, kumahoma tu na kumwaga, lakini vikara hana tatizo ringine riro. Dzana bai, na usiku. Be naona kanundu mimi, kakudza takikiniba maha. Nichere namala nishangani ut'u wani uno, kakingaluka ko kupande uno, kakiba maha. Beshe ni kanundu kaka. Be nakwambira kauka haryahu kanenda, be sauti be ni ya p'aka. Shindwe pepo. Shindwe. Mama, ni ut'u wani urya? Haya kabila niviriche vizho. Boho tsa irenye be rikidzanidula mahaha kithanguni hangu be. Hapa! Shindwe. Hata kulola vivi. Ni boho tsa iri. Namba gaga si ga kawaida mama kamuhe pasta. Saka. Risa. Gago ni mapepo ambago gana haha mnabuja ni vipi? Hana pepo. Nimbozerani chakurya. Chakurya kiheri. Nimbozerani chakurya, mana go nigaonago. Beni munipe chakurya ni mnire. Haya, mama. Ela mchungaji. Samba naona gano mavoyo ganatumia nguvu za kiroho. Ganatumia nguvu za kiroho, ela nimbozerani chakurya. Nimbozerani chakurya. Ela udzowe o chakurya were chatayarishwa, mama. Wale mzatarisha kare chakurya. Si boka muhandiro chakurya bai. Mana mchungaji be adzamba hadhi arye ndo avoye. Ndabidi vizho bai, mana amba adzamba vizho. Kamuhalire chakurya. Haya, hunenda, hukahale bai. Mchungaji. Nakwambira, nauhusaidie na mavoyo. Mimi haha ndahapiga mikindwi haha, hata nindahakikisha ndzaucha. Uvoye, uvoye, upige voyo. Gosi dza gahambalasi. Na huku guluka-guluka be kunahumira nguvu za kiroho na za kimwiri. Nije. Kwa vizho nifungule. Renzi zhomwambira. Huduma inahitaji nguvu za kiroho na za kimwiri, mana kuguluka-guluka kuku na kuku ndo kunahumira nguvu za kimwiri. Nazo nguvu za kimwiri be ni chakurya. Umujeri, umujeri. Haya, karibuni bai. Alafu nashukuru. Nashukuru ashirika. Ni be zachelewa, mi tandi chani nende mimi. Hii baada ya kwenda kwenye siku nyingine. Ai. Sikwambirire mama. Haha be k'ana mvoyeri haha. Nimuvoye Riwani yuno adze kudza yuno be anamala chakurya kwandza ndo avoye. Hatha hunamanya kamare be go mavoyo nukala ni mut'u na nguvuze za kiroho. Ye anamala kurya kwandza. Ana nidzamuza kamwamba ye muchungaji. Pastor Jackson, uyu ahendza kurya uyahu. Be dzazhona tha mimi. Oh.